Kemana bang ini? Oh no. Hah? Ada lagi syuting di rumah gua. Syuting apaan? Syuting produk kerudungan apa? Oh. Berarti lagi ada yang diterkam. Kerudungannya mereknya apa bang? Kudu. Ida Hasan bang. Hah? Ida Hasan. Ida Hasan. Iya. Oh iya. Mantep pak tuh. Ya, iyalah kerudungan mahal itu. Oh, itu yang lagi viral di Instagram. Kalau pakai itu udah pasti cakep. Iya, top banget bang. Iya. Itu kalau buat bini saya pantas banget apa orang kira-kira? Oh, kalau bini mah kan bini mah cemong. Pantas baik kalau kebeli mah, ya kan orang pantas mah orang kebeli. Bang, ketemu sama yang punya apa bang? Iya. Iya ini. Ya, kita udah ya bang ya. Ayo, berangkat udah tadi turun. Mbak, saya mau nanya ini. Iya, ini iklan apa? Oh ini aku sebenarnya ngangkat tema Betawi untuk series terbaru aku. Gitu. Nanti kalau bini saya pakai begituan cakep? Pastilah, kalau beli yang ini mah pasti cakep istrinya. Tuh, gua beli yang begini. Mereknya apa, Pak? Ini Ida Hasan. Oh, mereknya Ida Hasan. Iya. Utang kan orang ini. Kan iya, untungnya bukan malu lah, ada orangnya kali ini mah. Ini tempatnya beda-beda, isinya sama aja di dalam. Iya, jadi ini box sesuai dengan desainnya. Oh iya. Tapi warnanya kita sesuai dengan isinya, sesuai dengan warna di boxnya. Iya. Gitu. Ya, ini mah kayaknya Betawi banget, cocok pakai. Iya, cocok. Ini sama kulitnya sawo mateng. Mateng apa busuk? Busuk itu mah. Enggak, aku mau nanya nih, kalau orang eko bakan begini, cakep kali ya. Iya. Kalau bini kita, ini pasti cakep lah, Be. Sama-sama ada sih ya. Iya dong. Lu bening deh kali Be ya, kalau pakai beginian begini kita ini. Ya kalau kata dibeli mah cakep baik, Pak. Bini lu tuh yang baru abis ini kan rumah. Ada yang biasanya dikeredongin sama kecil, Pak. Ini ngomong begini, Pak. Ini terima kasih ya udah make ini semua properti Betawi Ora. Yang ngucapin terima kasih sama apa mereknya? Ida Hasan, Be. Ida Hasan juga terima kasih semua sama kru-kru yang ada ya. Terus apa ngomong? Ya iya, ini juga kita mau mohon maaf maupun ya penerimaan maupun ya apa yang dihidangin. Ada tadi di bagi Madang apa tadi? Ada, kalau ada, iya. Ada serasa. Oh, ya alhamdulillah ada. Ya mohon maaf ya, terima kasih banyak. Ya mana tahu barangkali ya besok lusa mau ada minat lagi untuk apa namanya? Ambil konten di sini ya, kami sangat terbuka sekali pintunya begitu. Iya. Ini jarang ditutup pintunya mah. Tuh makanannya begitu, makanan zaman dulu bu di sini. Iya, emang makanannya nggak ada yang beli. Kita juga ucapin terima kasih, udah diterima bagus banget di sini, terima dengan baik. Tadi disajiin makanan khas Betawi juga, enak banget masakannya. Sayur basi itu, sayur asem. Tapi enak Be. Ya gurih. Emang di situ mah bu, di sini mah emang orang yang begitu doang kalau pengen makan sayur asem tinggal nutul. Banyak sini mah. Ada semua nih, jo. Jadi orang beli. Ya beli, kan bener. Sampai daun palem kagak dipakai kali Be. Iya, pakai daun palem. Iya ngomong-ngomong nanti jadi, oh ya kalau anu kita udah datang kemari ya beli Be. Iya nanti beli ya Be ya. Iya. Kalau belinya cantik nih. Belinya di mana ini? Ada di Instagram www.idahasanofficial.com. Oh. Nanti Bang. Ya orang kalau HP rumah orang pakai ditutup tuh. Diupload kan dia begitu. Ulangnya. Iya. Di mana Pak? Tadi ulangin lagi, kurang jelas saya. Di Instagramnya di Ida Hasan Official. Oh, coba belinya ontong mana-mana di situ. Di mari, Mbak, di mari. Hasan Official. Ada. Ya ntar yang nongol. Instagramnya Ida Hasan Official. Iya. Jadi bisa COD ya. Tahu Oh, di situ berarti jamin asli ya? Iya dong. Pokoknya bini gua kok dibungkus sama botol ada. Iya. Iya, juga lebaran beli. Iya. Gua mau membeli hati bukan beli gua. Sama, saya ini berapa? Pelan-pelan apa ngomongnya? Ngomong-ngomong nggak aneh ini, takut dia masih pada mau ngelanjutin lagi. Ya begitu aja deh ya Pok ya. Terima kasih banyak udah mau mampir ke rumah Betawi Ora. Saya juga makasih ya udah diterima dengan baik di sini. Udah, ayo kita. Ayo. Kami menyanyi ya nona.